Já, Óli, til hamingju. Þakka þér fyrir. Þetta var glæsilegt. Já, þetta gekk bara flott. Þetta gekk eins og ég ætlaði. Ertu ekki sáttur við klárinn? Jó, ég mjög sáttur við hann. Hann gerði það sem þurfti í dag og ég reyndi bara svona fylgja honum. Þeir eru ekki eftirsjá, nú ertu búin að selja klárinn. Jó, það bara það gríðarlega eftirsjá og hérna en það nú bara þannig í þessu sporti að það er stundum koma leiðalok. Og þetta var síðasti reiturinn. Þetta var síðasti reiturinn okkar. Hann ekki slæmt að fara síðasta reitur svona. Nei, það er ekki slæmt og ég bara óska nýjum eiganda og nýjum knappa bara velfarnaðar og hérna hef fulla trú á þeir eftir að fylgja þessu vel eftir. Og til að uppljósta það Valdimar Bergstad sem taka við. Valdimar Bergstad, já. En fyrir næstu keppni þá kemurðu með hvað? Ég gæti verið að ég kem með hann Ketil hérna sem var hérna í úrslitum. Og eða ég með hrissu sem eiginlega alveg svona með því flottara sko. Hún fura frá Stóra Áskeiðsá. Var hérna og reiði alltaf sýningum í fyrra og hérna ég hún er fjörviljug og ég var bara svona að sjá aðeins hvernig gengur að svona en ég held að sé ekkert mikið flottari hross en hún sem ef hún kæmi sko. En við erum að sjá hvort það er ekki nógar flott að það líka að vera undir stjórn alveg 100%. Þú sérðu það? Ég reyni það. Til hamingju. Takk fyrir.